Уже. Как трубу прорвало? Затопило весь второй этаж? А с детьми-то что? Ну? И как будем действовать? Ну, вызывай! Здравствуй, по какому вопросу? Здравствуйте. Меня зовут Мухаммед Искужин. Я к вам по такому вопросу. Знаете, у нас в Уфе нет национальной школы, кроме школы-интерната. А нам башкирские школы нужны. Поймите, детям тяжело ездить с одного конца на другой, чтобы обучаться на родном языке. Поэтому нужны нам школы. Вызвал? Что говорит? Ну поменяйте вы эти трубы, раз течет. Подожди, какая школа? Вы о чем? Вы должны понять, что родной язык обеспечивает духовное единство народа. Родной язык укрепит дружбу народов. Только сохраняя уважение к родному языку, мы сможем решать национальные масштабные задачи. И нужны школы. Сейчас. Минуту, подожди. Подожди немного, тебе говорю. Знаю, что ремонт. Сейчас. Слушайте, Искужин, вы кто? Какая школа вам нужна? Если вам нужна школа, мы не можем взять и открыть школу. Вы видите, сколько проблем? Там ремонт нужен. Здесь учителей не хватает, а тут вообще трубу прорвало. Что вы от меня хотите? Идите вон, соберите 3000 заявлений с родителей. Без заявлений нам говорить не о чем. Да, алло, да. Я тебе говорю. Алло. Меня кто-нибудь слышит, нет? Алло. Еще вопросы есть? Могу чем-то вам помочь? Нет, больше нет вопросов. Ну и что дальше? Ну? И? Это он так решил? Дай ему трубку. Хаумыһығыҙ. Алмағыз. Хаумыһығыҙ. Мин Искужин булам. Бына һеҙҙең районығыҙҙа башҡорт мәктәбе асырға ине. Шуға ҡултамғалар йүгерәйем. Мәктәп асағыз. Башҡорт мәктәбе. Башҡорт мәктәбе. Һеҙҙең районда. Ние татарша түгел, без бит Уфада күберәк сезгә ҡарағанда. Асылыр. Бына башҡорт мәктәбен асайыҡ та татар туғандарыбыҙ ҙа ынтыла башлар. Без бит инде ҡан-ҡәрҙәшләр бер-беребеҙгә ярдәм итеп йәшәйбез инде, Шулай инде, шулай. Һо, бындай изгешкә 40 подпис ҡуйырға була. Рәхмәт. Шәптә инде ирекәйем. 5 булдыра ул. Так. Бына ручка. Шунда. Ага. Апай? Вәт, ҙур рәхмәт һеҙгә. Ҡалай, яҡшы булды әлбенә. Үзегеҙгә рәхмәт. Аһа, ярай. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Һау булығыҙ. Иҫән торығыҙ. Исән булығыҙ. Һау булығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ғәфү итегеҙ борсоғаным өсөн. Мин Искужин. Башҡорт мәктәптәре асыр өсөн ҡултамғалар йыям. Мөмкинме? Керегеҙ, үтегеҙ. Рәхмәт. Ҡыҙым, подай, пожалуйста, стул. Рәхмәт. Беләһегеҙме? Беҙ башҡорт мәктәбен асырға уйлайбыҙ.
Шуға ла ҡул тамғалар ябыҙ. Үҙебеҙҙең телебеҙҙе һаҡлап ҡалыр өсөн. Шунан? Аңлайһығыҙмы? Бала бәләкәйҙән үк үҙенең туған телендә уралып үҫергә тейеш. Туған телендә һөйләшеп, туған телендә уҡыр өсөн. Беҙҙең маҡсат бына ошо мөхитте тыуҙырыу. Башҡорт мәктәбенә асыуға һеҙ нисегерәк уйлайһығыҙ? Бала рус телендә уҡыһа нимә була? Ауылдан килгән аңҡыш бала кеүек ауыҙын асып йөрөмәҫ. Беҙ башҡортса уҡымағанға ни заман. Ниңә был тирәлә асырға булдығыҙ? Асығыҙ башҡа бер ерҙә. Юҡ, беҙгә мәктәп кәрәкмәй. Юҡ, һеҙ нишләп ултырала улай уйлайһығыҙ? Балам рус телендә уҡыһа кәмһүр булмаҫ. Балаларығыҙ башҡорт телендә уҡыһа ла кәмһүр булмаҫ. Бына нисектер, әгәр ҙә балаларығыҙ үҙ туған телендә һөйләшмәһә, кем һуңлар? Әгәр ҙә балаларығыҙҙың балалары туған телендә һөйләшмәһә, ниндәй телдә һөйләшәсәк һуң? Мин аңламайым. Нишләп һеҙ үҙ балаларығыҙҙы туған телендә уҡытырға ынтылмайһығыҙ? Беҙгә шулай уңайлыраҡ. Беҙ ҡалала йәшәйбеҙ бит. Аңлашылды. Тамырын онотҡан кешенән нимә алаң инде? Борсоғаным өсөн ғәфү итегеҙ. Һау булығыҙ. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Һеҙ Мөхәммәт Сҡужин түгелме? Эйе. Мин һеҙҙе ата-әсә йыйылышына күргәйнем. Ә, Унда бик яҡшы һөйләгәйнегеҙ тел тураһында. Рәхмәт, рәхмәт. Эйе, ысынлап та, балалар дәрестә генә 2 сәғәт эсендә башҡорт телен өйрәнә алмайҙар. Шулай инде. Шуның өсөн ғаиләлә лә башҡортса һөйләшер кәрәк. Әлбиттә ғаиләлә һөйләшергә кәрәк инде. Аты ҡайҙа ҡарама, папа ла мама, папа ла мама. Шулай. Һеҙ бында нимә эшләп йөрөйһөгөҙ? Бына шул мәктәптә асыр өсөн, бына ата-әсәләрҙән ғариза ям. Яҡшы эш башлағанһығыҙ. Әйҙәгеҙ, мин дә ҡуяйым ҡул тамғанды. Әлбиттә. Ҡалай бына уңайлы килеп сыҡты әле. Эйе. Оба. Так. Ошонда тотторһағыҙ. Бик яҡшы эш башлағанһығыҙ. Аһа, рәхмәт. Так, бына онда. Ошонда ҡуйһағыҙ. Аһа, рәхмәт. Шәп кешеһегеҙ. Рәхмәт. Иҫән Аһа. һау, уңыштар Һеҙгә лә теләйем. уңыштар. Аһа, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Һаумыһығыҙ. А вам кого? Мин Исҡужин, уҡытыусы. Башҡорт мәктәбе асыр өсөн ҡултамғалар ям. Шуға... Какая школа? Какой башкирский? Мы скоро все на одном языке будем разговаривать. Башҡорт телендә лә һөйләшәсәк. Ике телдә, ата-бабаһы телендә, туған телендә. Беләгеҙме, был уға ҙур мөмкинселектәр асасаҡ. Үҙе башҡорт балалары араһында ул үҙен танырға мөмкинселек аласаҡ. Беләгеҙме, беҙҙең мәктәпте асыу тел менән булған мәсьәләләрҙе бөтөнләй юҡҡа сығарасаҡ. Ул үҙ теле менән һөйләшкән башҡа дуҫтар табасаҡ, аңлайһығыҙмы? Үҙенең теленең хозурлығын татаясаҡ. Нисек инде һеҙ улығыҙҙы ошондай мөмкинлектәрҙән мәхрүм итмәксегеҙ, ә? Бына ант итеп әйтәм, һеҙҙең улығыҙҙың улы һеҙгә ҡартатай тип әйтәсәк. Аңлайһығыҙмы? Шуға... Нет, мне этого не надо. До свидания.
Алло, милиция! У нас по подъезду какой-то неизвестный тип ходит с бумажками. Ну, говорит, что подписи собирает. Так может, вор какой-нибудь? Вынюхивает. Адрес? Адрес Ленина, 70. Второй подъезд. Ага. Приезжайте. Вдоль по Питерской, по Тверской О, мужик, здорово. Покурить не найдется? О, подрался немножко, болит. Сәлем. Тартмайым. Сәлем, сәлем. Мин де тартмайым. Мин былай. Үз булган тип кенә. Бында нинди язмыштар менән килеп эләктең? Әллә берәй тукманыңмы? Юк. Берәүгә лә бер мәл эшләмәнем. Балаларга милли мәктәп асыр өчен култамгалар яйным. Тоттылар да алып киттеләр. Әллә гарак, әллә бур тибуланнар. Мин бит Сәмәркандтан кайткандан бирле башкорт мәктәбе асырга хыялланам. Был начальствога барам. Теге начальствога. Файдаһыз. Беҙ советтар ти. Беҙгә ике тел нимәгә тиҙәр. Телде өйрәнеү кәрәкме имеш. Телде өйрәнергә теләгәндәрҙе милләтсе тип башлайҙар. Халыҡты ҡурҡыталар. Барыһы ла ғариза яҙып бармайҙар. Милли мәктәптәр асыр өсөн. Белмәйем. Ҡаралы, минең үҙемә оят булып китте бит әле. Һин молодец егет, молодец. Башлаған эшеңде туҡтатма, аҙағына алып барып еткер. Молодец. Рәхмәт. Искужин, Да. на выход. Ярай, абзый, уңыштар. Үҙеңә уңыштар ҡустым. Уңыштар. Рәхмәт. Товарищ командир, покурить. Искужин же, да? Здравствуй, здравствуй. Так, что на этот раз? Это собрано мной и моими сподвижниками. Заявление и подписи тех родителей, которые хотят, чтобы их дети ходили и обучались в национальной школе. Оса япрак, һары япрак, еткән көҙҙәр. Китә ҡаҙҙар, урап-урап, кейә ҡаҙҙар. Яҙҙар эҙләп ҡайта алмай, тик талған йөрәк. Үткәндәргә ара-йыраҡ, ара-йыраҡ. Оса япрак, һары япрак, еткән көҙҙәр. Китә ҡаҙҙар, урап-урап, кейек ҡаҙҙар. Яҙҙар эҙләп ҡайта